Et j'avais en face de chez moi un parc où il y avait des enfants qui venaient jouer et il y avait vraiment toutes les nationalités. Quand on allait jouer dans ce parc, on entendait toutes les langues du monde. Il y avait des Indiens, il y avait des qui venaient du Moyen-Orient. Θα ήθελα να μάθω στο μέλλον κινέζικα. Γιατί θέλεις να μάθεις κινέζικα? Γιατί όταν μεγαλώσω θέλω να πάω στην Κίνα να γίνω σεφ. پښتو ژبه غږیږم، پښتو مې مورنۍ ژبه ده، همدارنګه اردو هم غږیږم، فارسي او دري. Svenska, engelska, tyska och lite spanska. Español, alemán, inglés, un poco de portugués y intenté aprender ruso, pero lo dejé. Μαθαίνω γερμανικά γιατί όταν μεγαλώσω θέλω να γίνω ξεναγός. Es hacer algo que me gusta, que no me paga bien, pero disfruto haciéndolo. د وړوکوالي نه زما وکالت خوښ و، خو ومې نشو کولی چې وکیل شم، لیکن ترجمانیم وکالت ته نږدې ده، په دې وجه مې خوښیږي. مترجمی بهم کمک میکنه به آدمایی که احتیاج دارن و نمیتونن با این زبان صحبت بکنن کمک کنم. خوشحالم از اینکه میتونم. Я родился в России. Мои родители говорят по-русски и меня научили тоже. Βασικά αυτό είναι ψέμα μεγάλο. Δεν μαθαίνεις αγγλικά από το φροντιστήριο του σχολείου. Από την τηλεόραση μαθαίνεις αγγλικά. Είναι όμορφο να μιλάς με όλους τους ανθρώπους, να γελάς και να μπορείς να τρως όταν είσαι έξω. Me gusta mucho ver películas extranjeras. Bizarrement, j'aime pas beaucoup le cinéma français. J'aime beaucoup le cinéma italien parce qu'il me fait rire. سینما مې خوښیږي، بعضې انګلیسي فلمونه، د بالیووډ فلمونه. Εντάξει, είμαι φαν του Hollywood, είμαι αρκετά επιφανειακός σε αυτό το κομμάτι. Y también hago subtítulos, traduzco subtítulos, entonces es un parte de mi trabajo también ver películas y series. Jag är en bibliotekarie och just nu jobbar jag i ett skolbibliotek. Så jag lever verkligen i böcker och barnböcker som jag älskar väldigt mycket. When I was younger, I wanted to learn Japanese, to read the manga and whatnot. کتابونو سره دومره خاص شوق نه لرم. J'aime beaucoup lire. Δεν διαβάζω πάρα πολύ. J'essaye de lire un livre par mois si possible et j'aime surtout lire en français et en anglais. کتاب زیاد میخونم. خیلی خوندن رو دوست دارم. La dernière fois que j'ai voyagé, c'était en Thaïlande. I went to Gibraltar. Στο Πεκίνο για να δω τους συγγενείς μου. آخر مرة زرت لبنان. Et c'était assez compliqué parce qu'ils parlent aucune autre langue. Et l'anglais, c'était vraiment difficile. Mais c'était très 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 amusant. He intentado hablar en idiomas que no conozco bien, pero la verdad es que me resulta un poco difícil porque soy un poco friki y quiero hablar bien. No, tengo vergüenza de cantar. Θα γίνω κλεισέ αν πω το La Vie en Rose. Ένα ποίημα. Ωραία. تا تیرے دم سے تر و تازہ جہان آرزو، کیا چلی باد خزاں گلشن کو ویرا کر دیا. Quand il me prend dans ses bras, qu'il me parle tout bas, je vois la vie. Δεν το ξέρω πώς πάει, δεν θυμάμαι. لو خايفة أدومك تلاقي لما. If I was your boyfriend, na na na, let you go. Justin Bieber. Mitt favoritord på svenska är mys. Ίσου. ښېګړه. Sortie. Una palabra que me gusta es, sí, de porteño es caballero. Since you're putting me on the spot, I'd have to say Ebrimathia. أنا أستخدم كل الوقت الكلمة حب الذي أغاب. No es una en español, ahora me sale una en alemán que es Zerstörung y significa catástrofe. Van Volkswagen. Parce que ça me fait penser à des voyages et ça me fait penser à des super choses que je peux apprendre et vivre. Mys, Simeni,
μάλλον δεν μπορεί να μεταφραστεί ακριβώς, δεν υπάρχει σίγουρα ακριβής μετάφραση στα ελληνικά, αλλά είναι μια κατάσταση στην οποία οι Σουηδοί δημιουργούν μια ατμόσφαιρα στο σπίτι, με κεράκια συνήθως και τέτοια, και απλά μαζεύονται και σίγουρα εκφράζει και την ανάγκη τους για ζεστασιά και έτσι, κοινωνικότητα. Caballeros porque tiene esa sensación de honor, de cómo tratar a una mujer, cómo debería uno tratar a una mujer y todo eso, por eso me gusta. Η αγαπημένη μου λέξη στα γερμανικά είναι το auto. Να πω και τι σημαίνει. Και σημαίνει αμάξι. الكلمات تتضمن Des villes. Memories. Semestrar. 文化 Τάμ. Σημιά. Gefühle. Μυρωδιές. Relationships. Des traditions. Historia. Así que convierte tus pensamientos en palabras. Don't be ashamed to speak a language that you don't know very well. Άμα λάθος δεν πειράζει. Si no sabes qué significa algo, pregunta. Dis-le avec tes mots à toi.